Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar su comentario. Tenemos otra clase de guaraní, así que atento. Clase de guaraní número 8. Pirukuatia rehegua. Karai Sindulfo oho popo popópe omba'apo. Ko'ẽvaicha omimbi ha ojajái ichupe. Ndahete rasýi, mba'evete ndahasýi ichupe ha iko'ẽ porãiterei. Péicha iko'ẽ karai Sindulfo ha'ére jasypaha ha mba'érehepa ipojái jepi jasypaha jave? Ipojái virukuatia rehe. Mbohapypa ára pukukue hy'ái ha ikane'õ virukuatia rapykuéri. Ita'ýra Cristino ojeruréma ichupe pumbyry iporãva rehegua. Itajýra Marlene oipota py rehegua ijyvate ha isa'y porãva rehegua. Karai Sindulfo, karai mbarete rekove joja'ỹva rehegua, oguerovia ha oguerohorýva Ñandejárape ára ha ára. Mba'éicha piko ndaikatumo'ãi ome'ẽ jopói iporãva rehegua umi ava'i vy'a ha po'a ome'ẽva ichupe? Karai oikuaa porãiterei virukuatia ndaha'éiha imomba'etereíva tekovépe, ha katu mba'eichaitépa oipytyvõ. Porandu ha ñembohovái. Mba'éicha héra karai? Karai héra Sindulfo. Mba'éichapa oho mba'apohápe karai? Karai oho opopo popohápe. Mba'éichapa héra karai ra'y? Karai ra'y héra Cristino. Mba'éichapa héra karai rajy? Karai rajy héra Marlene. Imomba'épa karaípe virukuatia? Chupe g̃uarã ndaha'éi imomba'etereíva, jepe upéicha he'i oipytyvõha. Mba'e piko ojerure chupe ita'ýra? Ojerure chupe ita'ýra pumbyry pyahu. Jaikuaave hag̃ua. Virukuatia imomba'eterei chupe g̃uarã, ndaipotái pumbyry yma guare, ahechaukáma ichupe aipotáva rehegua, py rehegua morotĩ omimbipáva rehegua aipota ko pyharerã. Karai Sindulfo ohayhueterei chupekuéra. Ha'ekuéra ojerure jopói itúvape. Jopói jajerurévante voi tekovépe, jahechakuaa ohasa porãha oñondive. Ko'ẽambuéma ojogua chupe jopói, ko'ẽambuérõ aháta ajogua pumbyry. Ndaheterasyvéima karai Sindulfo. Heta ára pukukue omba'apo karai. Ñamba'apóvante voi jakakuaa rire. Oĩnepa omomba'éva virukuatia? Che amomba'e opa mba'e iporãva. Ohóne jopói joguarã oñondivepa. Aranduka iporã avei jopoirã. Hasta aquí llegó nuestra pequeña lección, lectura de lo que sería la clase de guaraní. No se olviden de leer, de volver a leer, releer y repasar ya sea el texto, que es Virukuatia rehegua, dinero, y las preguntas y respuestas. No se olviden que la práctica adicional, eso quiere decir ustedes solos en casa, gracias a eso van a seguir mejorando, ¿sí? Entonces yo estoy más que agradecido.